ודבר אדוני משה אל אהרון לאמור איש אל דיר לו באותות לבית אבותם יחנו בני ישראל מן ארץ סביב לאוהל מועד יחנו ויחונים קדמה מזרחה דר אל מחנה יהודה לסביבותם ונשיא לבני יהודה נחשון בן עמי נדב ושבעו ובחודיהם ארבעה ושבעים אלף ושש מאות ויחונים על אומתי שכר ונשיא לבני שכר נתנאל בן סוער וסבאו ופחודיו ארבעה וחמישים אלף וארבע מאות מתי זבולון ונשיא לבני זבולון אליאב בן חילון וסבאו ופחודיו שבעה וחמישים אלף וארבע מאות כל הפיחודים למחנה יהודה מאת אלף ושמונים אלף וששת אלפים ארבע מאות לסביבותם ראשונה יסעו דרל מחנה ראובן תימנה לסביבותם ונשיא לבני ראובן אליסור בן שדה אור וסבאו ופחודיו שישה וארבעים אלף וחמש מאות ואחונים על אומתי שמעון ונשיא לבני שמעון שלומיאל בן סורי שדאי וסבאו ופחודיהם תשעה וחמישים אלף ושלוש מאות ומתי גד ונשיא לבני גד אליסף בן רעואל וסבאו ופחודיהם חמישה וארבעים אלף ושש מאות וחמישים כל הפיחודים למחנה ראובן מאת אלף אחד וחמישים אלף וארבע מאות וחמישים לסביבותם ושניים יישאו ונשא אוהל מועד מחנה הלויים בתוך המחנות כאשר יחנו כן יישאו איש על ידו לדגליהם דגל מחנה אפרים לסביבותם ימה ונשיא לבני אפרים אלישמע בן עמי הוד וסבאו ופחודיהם ארבעים אלף וחמש מאות ועליו מתי מנשה ונשיא לבני מנשה גמליאל בן פדסור וסבאו ופחודיהם שניים ושלושים אלף ומתיים ומתי בנימין ונשיא לבני בנימין אבידן בן גדעוני וסבאו ופחודיהם חמישה ושלושים אלף וארבע מאות כל הפיחודים למחנה אפרים מאת אלף ושמונת אלפים ומאה לסביבותם ושלישים יסעו דגל מחנה דן צפונה לסביבותם ונשיא לבני דן אחי עזר בן עמי שדאי וסבאו ופחודיהם שניים ושישים אלף ושבע מאות ואחונים על אומתי אשר ונשיא לבני אשר פרעאל בן אוכרן וסבאו ופחודיהם אחד מארבעים אלף וחמש מאות
ומטה נפתלי ונשיא לבני נפתלי אחירה בן הענן וסבאו ופחודיהם שלושה וחמישים אלף וארבע מאות כל הפחודים למחנה דן מאת אלף ושבעה וחמישים אלף ושש מאות לאחרונה יסעו לאחרונה יסעו לדגליהם אלה פקודי בני ישראל לבית אבותם כל פקודי המחנות לסביבותם שש מאות אלף ושלושת אלפים וחמש מאות וחמישים והלויים לא הותפקדו בתור בני ישראל כאשר סוע אדוני את משה ויעשו בני ישראל ככל אשר סוע אדוני את משה כן חנו לדגליהם וכן נסעו איש למשפחותיו על בית אבותיו